Selamat datang di channel Rai Linggo. Napa bunyi adedeknya mesin kunya talonya bantu lalai kambang api diawak saja natakana deinya indah dalam hati awak saja natakana deinya indah dalam hati. Biasa puluh ane desa wasajanya sapi yang saja anenya dia lubuh padi bagoconona datang maranya
dia indah kadenai ganti mogojo nona kamaranya nyoi nyoi indah diganti babuni nyobatung batuang tando nyoari kau janagada bawa bapikir lah bapikir dari dia kandua lai ko indah di gagah murah oh saeba oh saeba babaniela sayang udah
ina bara mula bak namo nyobuyang jami anak bawali lapalokoto asanya sayang lajoinya karena jadi dibuka kabeh salamoko oh Sonia oh Sonia sayang udah babalilah. Oh tantang kelo lanyo kelo jalan baliku Valeria tantang one pada kiat ajo tak kajui lah tak kajui desa dengan tidur rasonan kaduang one baca Dara di mana lah di mana karena muasana udah bermain yo di ruang mata pulanglah udah oh capuilah babalilah
palo de barala nyolambi okaku adiman aco macali di sayang yo yo baralambi ode kaku adiman aco macali di sayang yo aco macali di sayang yo. Asalnya dia nama sampai tidaklah berale wakna balik jo asalnya sayang ode dia nyolai sampai tidak baca puinya pulang jo.
kan tu camat cik tujuh oleh kerusan baru laba lantai ikan tu camat cik lah tujuh yuk bajoa aden tak ku capai dapik lah diragu hedi nak kayo dapik lah diragu hedi nak kayo marapalap campur garam maninyo mani masa-masa inyo kamang ganggap isina nawak dia Padi di ampiang lepara itu anaknya gade masak padi lah di ampiang para itu anaknya gade konan tak dorong kan sudah lah indah gadang merusak hai dalam hati gadang merusak dalam hati marapalap campur garam maninyo mani masa-masa inyo kamang ganggam kapung tanam awak dia